Nilip MAC constituency kaparlo Inglong GP ahavar along kedo hako pen arnam kapinchong ingnam thepi votek voso marat mareng atum lang kejun lapen kejui aning kacheparong adim Jiso along pini arni anta aling apor le dam pusitame vo atum lang kejun kepatelang chimit mepin dolang. Arnam kapinchong apirthe alir alon aphan Inglong langroi langjeng nampi namdur thengpi thengphrang marat mareng lapen angsong kangjar avo lapen arum keklim api pen kechenglok Karbi Anglong district along kejui meme kelang meme adim non amat dopik anlang. Lasonsi Nilip MAC constituency kaparlo angkang Inglong GP mate Borpung ahavar along kedo hako pirthe kecheng phi phu arni pen arnam kapinchong Jiso pu adim along ke nonpu arni anta labangso Jiso along ason ason ingnam api atum lang kejun dam ingnam avo ahur ahur lang nangkejun chimit mepin an dolang. Laso adim penang an aningkan ingnam raikom mate Forest Department atum ahin pen Jiso along hemtapso selam ponlo. GP along ke anerlo ke vo ta damde ingnar ta damde. Bonta la Jiso along ke anerlo ke ingnam avo mate vo terang, vo ingkek, vokek, vorek, vohar ahur ahur adilung dilung kechopan lang kacharnim thekponlong. Bonta ingnar, thijok, okhi, chai, longhong atum ke ajosi kevang ke-ong. Lapen lang kejun kelangji aphan adung along hemtapso kimponlo. Laso hemtap pen ke vo atum lang kejun theklongji. Lahai avo atum aphan kepathi keplung asai avedet nangji anlote ongdung ason ason avo atum vang-oji lapen alir alon mesenpo. Labangso hemtap asarnung vaklaplo. Labangso adim la-an sose alir racham kipiji aphan lapen keraikom ponthu nangji ke kenangsotlang. Jongsi laso Jiso pu adim raikom thekthe pulote helovingving angtan pen kejui kelangji aphan vangbompo lapen nongnam chethangdunbompo pusi adung arai kedo arat atum nangthan pachinipon. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.